2008 semyorkadan kóremiz. Rodnoy ma dedim, ya? Родной, родной. Shirik jerler menen tur ǵoy. Azǵantay bar ǵoy, shirik jerleri bar. Shirik-shirik jerler bar deydi. Injektor, metan. Rodnoy injektor deydi. 80-lik metan ballon ba? Metan ballonlar bar deydi. Родной bári. Родной deydi. Probeg isley ma? Probeg isleydi ǵoy. Qansha probeg? 236 mıń. 236 mıń. Motor óziniki. Ana, ashıp beriń de. May jemeydi ǵoy, главный. Yaq. Metan gazı bar, injektornıy. Negizi usılar ǵoy legenda, ya? Chexol, polikler bar. Bahasın qansha aytamız? 30 som aytamız. 30 som aytamız. Aytamız. Qaytaman deydi, 30 som deydi. Pricepke de ma? Kete bere ma? Pricep te bar. Pricepi de bar. 30 som deydi. 25-lerge bolıp qaladı ǵoy. Bolıp qaladı deydi. Telefon nomer? 90 663. 90 663. 54 50. 54 50. Qayır mashina? Xojeli, мясокомбинат. Xojeli мясокомбинатtıń mashinaları eken, áne. Qızıqqanlar bolsa, xabarlasamız. Assalawma áleykum, Qaraqalpaqstan Respublikası xalqı. Bizlerde Tashkent Motors dileriniń Nókis filialı ashılǵan. Házirgi waqıtta bizlerde tayın turǵan, usımannan ashıp ketetin mashinalardıń biri Bau, Dongfeng, JAC M3, JAC M4, Foton yamasa JAC Sunray mashinalarımızdı usımannan alıp shıǵıp ketseńiz boladı. Bizde adres, buyaǵın túsindirip ótsek, Allayar Dosnazarov kóshesi, Kalinin kóshesi deymiz. Al buyaǵımız bolsa Shımbay chayxana kóshesi dep aytamız, ekewiniń kesilisken jeri, yaǵnıy aytqanda, ekinshi medshkola qarama-qarsı jerimiz. Arqayın kelip, sol marshruta menen kelip kórip ketseńiz boladı. Basqa da sorawlar bolsa, tómendegi nomerlerge xabarlassańız boladı. 2015 Nexia 2-den kóremiz, 1.6 ǵo. 1.6 Dons. Probegi? 52. 52 mıń? 152 mıń qalay? Yoq, qurı 52 mıń. Qurı 52 mıń. Turǵan mashın ba? Qaytarılǵan emes ǵo? Yoq, yoq, haqıyqıy. Haqıyqıy ma? Motor ashıq pa edi? Ashıp bereyik, qáne. Propanda. Mashın propanda. Bılay júriń, bári saw. Saw. Garantiyası. Qálegen jerge teksertip ala beredi. Propan bolǵannan keyin az aydadıńız ba? Tabletka ma? Kúshler bar. Tap-taza bolıp turǵan eken arasında. Óziń родной fara. 100% родной deydi. Bahası qansha aytıp turmız endi bunıń? 100 aytıp atırmız, kelisimli. 100? Kelisimli. Kelisimli deydi. Qansha bolıp qaladı? Kanaldıń atınan kelse, payǵazı bar. Payǵazı bar. 100 million deydi. Kommentariyǵa стоит pa, не стоит pa, bárin jazıp ketemiz. 100 million deydi, kelisip beremen deydi. Payǵazı pulı bar, kanaldıń atınan kelgenlerge deydi. Telefon nomer? 99. 99. 955. 955. 25. 25. 00. 00. Al, qızıqqanlar bolsa kóre beresiz. Shomanaydıń mashina eken. 22 Sparktan kóremiz. Mexanikadan. Probegi? 13 mıń. 13 mıń probeg, ekinshi poziciya. Optima. Optima Plus ǵo. Optima Plus deydi mine. Ruller multirul qılınǵan eken. Magnitofonlar bar, родной chexollarda mashın. Polikler bári salınıp turǵan eken. Стеклоподъёмник. Metan edi. Mashın benzinde. Benzinde deydi. Kraska родной, 100%. Qansha aytamız endi bunı? 125 aytıp atırmız, kelisemiz. 125 aytıp otırmız, kelisemiz deydi. Júzler bolıp qala ma, qalay? Azıraq payǵazıǵa aytamız. Azıraq payǵazıǵa aytamız. Telefon nomer? 97-lik. 97-lik. 354. 354. 14 11. 14 11. Al, qızıqqanlar bolsa xabarlasamız. 2019 Nexia 3-ten kóremiz. Mexanika. Ekinshi poziciya. Ekinshi poziciya, metanı bar. Metanı bar, 80. 80-lik metanı bar. Probeg neshe? Probeg 78 mıń. 78 mıń probeg. Родной chexol ǵoy, ya, mınaw? Awa, родной chexol. Родной chexolı. Poligi bar. Kovrikler salınıp turıptı. Стеклоподъёмник bular. Положено. 100% родной ma, qalay? Родной, biraq urılǵan jeri joq. Urılǵan jeri joq. Kórip ala bersin ba, ustamen? Ustamen kórip ala bersin deydi, mine. Metan, gazı bar. 80-lik dedik. Qansha aytıp turmız endi bahasın bunıń? Bahası 115 million. 115 million? 100-ge tuwrılaw bolmay ma? Ya, ya. Советский qılıp. Ya, ya. Kelisetini bar. 115 deydi. Avtokredit naq deydi. Telefon nomer? 91. 91. 302. 302. 81. 81. 81. Al, qızıqqanlar bolsa xabarlasamız. 2013 Malibu birden kóremiz. Motor neshelik edi? 2,4. Metan. Kraska? Родной. Metanı bar. Neshelik? 100-lik metanı bar. Yaqshı. Probegi neshe? 193 mıń? 193 mıń deydi probeg. Bahası? 160. 160 million. Pitetin jeri qansha? Kóremiz. Kóremiz. Diski basıldı ma ya родной ma? Родной deydi. Telefon nomer? 91 270. 91 270. 92 92. 92 92. Qızıqqan bolsa kóre beresizler. 12 Bestten kóremiz. Tórt balon taza. 1000 kilometr hám júrmedi ele. 1000 kilometr hám júrmedi. Óziniń probegi qanday? Óziniń probegi 161 mıń. 161 mıń. Motor? Motor ходовой saz. Ходовой saz. May jemey me? May jemeydi. Chexol basıw kerek tek. Chexol basıw kerek. Akkumulyator новый. Akkumulyator новый. 2012, 161 mıń probeg, metan bar. 161 mıń probeg, 2012 deydi mine jılı. Kelisip beremiz, родной kraska. Родной kraska. Mayda-shúyde mınanday kitte-kitte пятнаları bar, mınanday. Shirigen boladı ǵoy, Matiz ǵoy. Taza emes endi. Paket emes endi, biraq. Motor ходовой zıń, biraq, чёткий. Motor ходовой zıń deydi. Qansha aytamız bahasın? 58 aytamız, kelisemiz. 58? Kelistireyik, bir aytshı. Kelistirip endi, kelistiremiz ǵoy, áytewir, aytılıw cenası ǵoy. Aytılıw cenası ma? 58. 58 deydi. Telefon nomer? 93-ten. 93-ten. 682. 682. 97 87. 97 87. Nókistiń mashinası. Nókistiń mashinası, al, qızıqqanlar bolsa xabarlasamız, dogovor bola ma? Ya, ya, naq. Tek naq, qızıqqanlar bolsa xabarlasamız. Bársheńizge assalawma áleykum. Zavinov kompaniyasınan mega konkurs. Endilikte Zavinov Натёчный потолок kompaniyasına usınday bir-birine sulıw potoloklardı qurǵızıń hám de konkursımız qatnasıwshısına aylanıp, usınday biletlerge iye bolıń. Sawǵalar ápiwayı emes, sizlerdiń tilde aytqanda, ходовой. Tolıq maǵlıwmat alıw ushın tómendegi nomerlerge xabarlassańız boladı. 2022 Sparktan kóremiz. Kraska? Родной kraska. 36 mıń júrilgen. Ekinshi poziciya, ya? Tumankileri bar. Qaraqalpaq bayraǵı ushın bir laykti basamız, aǵayinler. Chexol, polik bar mashinada. Mine, mine aǵam ózi. Bahası qansha aytamız endi bunıń? 125. Kelistirip beremiz. Kredit, kredit satacaq. Kredit, kredit, bası ashıq ǵoy. Bası ashıq. Bası ashıq. Bitetini qansha bolıp qaladı dedik? Bilmeymen endi. Qaytıp beremiz. Qaytıp beremiz, ya? 126 ayttıq, ya? 125. 125 ayttıq. Kelisip beremen deydi. Kanaldıń atınan kelse, skidkası bar deydi mine. Telefon nomeri? 95-lik. 95-lik. 780. 780. 33 58. 33 58. Al, qızıqqanlar bolsa xabarlasańız. 2019 Damazdan kóremiz. Probegi qanday bunıń? 140 mıń. Motor? Zvuk joq. Metanı bar. Metan, setan bári bar. Metan, setan, расход joq. Liniyaǵa qosıldı ǵoy endi bular, ya? Ya, úyge minilgen mashina ba? Garantiya deydi. Kraska? Kraska родной. 80 million aytamız. Kelisim bar. Kelisim bar. Sál kelisip bermeymiz be 80-nen? Jılı bar ǵoy endi. Kelisip beremiz. Kelisip beremiz, ya? Usı nomerge zvondaysıń deydi. Telefon nomer? 91. 91. 305. 305 28 99. Qayerdiń mashina? Taqatashtıń mashina. Al, qızıqqan bolsa xabarlasamız. 2011 chyornıy bumper 07-den kóremiz, aǵayinler. Kraskası urılǵan ba, polnıy ǵoy endi, ya? Kraska. Strashnıy ma, qalay? Motorı injektor ma? Benzin? Benzin, gaz. Benzin, gaz kete beredi. Probegi neshe? Probegi. Bir aylandı. Bir aylandı ma? Millionnan bir aylandı deydi. Zor turǵan eken mashina. Bahasın qansha aytamız endi? Metan gaz bar. Bahası? 40 million bolsa berip yuboramiz. 40 million bolsa beremiz. Telefon nomer? 99-dan. 99-dan. 507. 507. 14 37. 14 37. Qızıqqan bolsa kóre beresiz, yani. Telefon nomerlerin ayttım. 2022 Damazdan kóremiz. Kraska? Aldında bar. Aldında bar. Probegi? Probegi 65 mıń. 65 mıń. Metanı bar, ya? Metanı bar. Motor? Motor. Saz ǵoy. Motor saz deydi. Metan gazı bar. Metan gazı bar. Qansha aytamız endi mınaqqa? 90 aytamız. 90. Kelisip bermeymiz ba? Kelisemiz, awa. Soray beredi. Soray beredi deydi. Telefon nomer? 99-dan. 99-dan. 957. 957. 53 53. 53 53. Qansha dedik? Pitetin jeri? 90 aytıp otırmız. 90 aytıp otırmız. Pitetin kelisip beremen deydi. Jańa nomerge shıǵa beresiz. Qayerdiń mashina? Qarabaylı. Qarabaylı. Gagarin поворот. Gagarin поворот deydi. Telefon nomerge baylanısıp, qızıqqan bolsa kóre beresizler. 2022 Shinraydan kóremiz. T30 lyuks variant. Probegi? Probeg 90 mıń. 90 mıń. Kraskası? Kraska родной. Kraska родной. Metan? Metan 30-lıqtan úsh metan balon bar, 90 litr. 90 litr deydi. Полный. Videoregistrator bári bar. Шумоизоляция. Joq, poliklar salınıp turǵan eken. Probeg neshe dedik? 90. 90 mıń probeg. Шумоизоляция полный, hámmesi. Metan 30-lıqtan úshew astında túsirdi. Bilinbeydi de metan barlıǵı. Kraska родной deydi. Bahası qansha bunıń endi? Bahası 170 million aytamız. 170 million, kelisip beremiz. Narx, avtokredit, parqı joq. Parqı joq deydi. Motor qanday bunıń házir? Motor saz. Motor saz. Neshelik? 1,6 bola ma? Awa, 1,6. 1,6. Usı nomerler ǵoy. 97 357 03 43. Qayerdiń mashina? Nókistiń mashina. Neshe orın boldı házir? 11 adam. 11 adamlıq. Usı nomerlerge xabarlassa boladı. 97-jıl Tikodan kóremiz. Mashina benzinde tur. Probeg islemeydi endi, aylandı ǵoy, ya? Awa. Shıqırlı-pıqırlı joq, may jemeydi. Mine, salonlar ishki jaǵdayları ortasha jaǵdayda. Sparktıń ruli qoyıldı ma dedi me? Sparktıń rulleri salınǵan. Artında kishkentay spoyler salınǵan eken. Ходовойlar? Нормальный bári. Bári нормальный. Udar joq ǵoy? Yoq. Ózim aytıp alıp durıs kórmeymen endi, aldınǵılar. Boyaldı ǵoy endi, ya, bul? Qansha aytamız bahasın? Bahasın 16 aytamız, aǵa. 16 aytamız. Ha, kelistirip beremiz. Kelistirip beremiz. 16 million. Telefon nomer? 90lıq, 90lıq, 262. 03 92. 03 92. Qayer mashina? Xojeli. Xojeli mashina, al, qızıqqan bolsa xabarlasań. 2001 Tikodan kóremiz. Metan? Propanda, ya? Propan, benzin. Инжекторный ǵoy, ya? Инжекторный. Краска? Родной. Родной. Пробег istey ma? Пробег isteydi. Neshe boldı? Qayda? 2001 bolǵannan keyin kórmey-aq qoyayıq endi bulardıń probeglerin. Tiko qız bala aydaǵan mashina deydi. Ózim aydadım. Ózińiz aydadıńız ba? Salon jaǵdayları taza eken, mine. Ózim aydadım. Qansha aytıp turmız endi bunı? 25 aytaman ǵoy. 25 aytaman. Ходовойlar bári saz ǵoy? Al, hámmesi. Ulıwma расход joq, расходsız. Расходsız deydi. Tek aydap kete bereseń. Tek aydap kete bereseń deydi. Mına jaqta shirik jerleri bar astında. 25 dedik pa? 25, kelisip beremiz. Kelisip beremiz. Qayerdiń mashina? Xojeli. Xojeli mashina. Telefon nomer? 90lıq, 700. 90lıq, 701. 704. 704. 84, 95. 84, 95. Variant boladı ǵoy. Tek naq pa? Naq. Qızıqqanlar bolsa, kóre beresizler.